Donc le système respiratoire, petit récapitulatif avant de passer au système nerveux, petit récapitulatif du système respiratoire et fin du système respiratoire avec la toux. Donc la toux, différents types de toux sèche, toux grasse, toux mixte, c'est ce qu'on va expliquer un peu plus tard. Juste avant, petit récapitulatif sur l'asthme et la PBCO. Donc, je vous rappelle que l'asthme est une maladie qui est inflammatoire. Elle est caractérisée par un rétrécissement des voies respiratoires et la production d'un mucus. L'asthme est directement relié à un phénomène d'allergie. Donc, il y a un terrain allergique chez les asthmatiques. Dans la PBCO, vous n'avez pas de terrain allergique. C'est une maladie qui est plutôt évolutive. Donc, ici, le tableau récapitulatif, on reprend un petit peu 2 minutes le tableau. Donc, dans la PBCO, vous avez les grands fumeurs. Dans l'asthme, la fumée est vraiment mal tolérée, ce qui est normal, vu que c'est un déclenchant aussi. Dans la PBCO, généralement, c'est à partir d'une quarantaine d'années. Si on compte que la personne a commencé à fumer à partir d'une vingtaine d'années. Dans l'asthme, les symptômes généralement vont commencer assez tôt dans l'adolescence, dans l'enfance. La PBCO, on ne s'en rend pas compte, on n'a pas une PBCO du jour au lendemain. L'asthme, c'est pas une maladie où on a les symptômes tout le temps, mais ça intervient par phase, par crise d'asthme. La PBCO n'est pas reliée à l'allergie. Par contre, l'asthme, bien. Les différents types de toux. Donc, la différence entre les types de toux dans la PBCO, pardon, la toux est généralement matinale et c'est une toux expectorative. Donc, ce sont avec des glaires. Par contre, la toux de l'asthmatique, c'est plutôt une toux qui est plutôt nocturne et qui est plutôt sèche. Donc ça, c'est déjà le premier élément de réponse, c'est les différents types de toux. Donc dans une toux sèche, plutôt nocturne, c'est l'asthme, et une toux plutôt matinale avec des glaires, c'est plutôt une toux dite d'un grand fumeur, PBCO. Donc les médicaments, les bronchodilatateurs, les anti-inflammatoires et les fluidifiants. Donc on a déjà fait les bronchodilatateurs, les anti-inflammatoires. Nous reste encore les fluidifiants. Donc les fluidifiants, comme le dit le nom, c'est pour fluidifier. Donc quand vous avez des glaires, surtout dans la toux d'un grand fumeur, vous avez des glaires qui sont difficilement expectorables. Donc on a du mal à les recracher. Donc on va utiliser un sirop. Généralement c'est un sirop. Ça existe aussi sous forme de comprimé effervescent ou de sachet. Le plus important, c'est le fait que ces substances chimiques vont rendre la toux plus liquide. Vont rendre pas la toux, mais plutôt les glaires. Donc les glaires vont être plus facilement expectorables. Et ça, c'est très important. Les bronchodilatateurs, c'est fait. N'oubliez pas bêta-2 mimétique et anticholinergique. Bien précisé à courte durée d'action ou à longue durée d'action. Les anti-inflammatoires, les AIS, les corticostéroïdes. Les précautions. N'oubliez pas que quand c'est un anticholinergique, ça rend la bouche sèche, donc il faut avoir une bonne hygiène dentaire. Quand c'est des corticoïdes, ça a tendance à donner des mycoses. Et donc du coup, il faut bien se rincer la bouche et recracher surtout. Les leucotriènes, malheureusement à la qualif, je vous ai demandé ça. Pourtant, j'ai passé quand même un peu de temps à vous expliquer. Il y a 10% des élèves qui ont su m'expliquer que les leucotriènes, ce sont des messagers de l'inflammation.
et que les antagonistes des leucotriènes, ça bloquait simplement les messagers de l'inflammation. Donc voilà, certains l'ont quand même bien expliqué, mais vraiment trop peu. Donc ça c'est quand même problématique. Hein. L'atout. Donc l'atout, qu'est-ce que c'est l'atout? Avant de commencer avec les médicaments, l'atout c'est un réflexe. Alors, c'est un réflexe naturel comme l'est la diarrhée, c'est-à-dire que c'est un réflexe pour permettre d'évacuer des corps étrangers. Par exemple, quand vous avez une allergie, vous toussez. Quand vous avalez de travers, vous toussez. C'est un réflexe pour désencombrer les voies respiratoires. Alors, la toux arrive aussi quand la personne a la gorge irritée. Donc, dans les cas de toux, on doit toujours rechercher la cause de la toux. C'est quand même important. Pourquoi on tousse? Alors, est-ce que c'est dû à un virus? Est-ce que c'est dû à une bactérie? Ou est-ce que c'est dû à un agent étranger? Donc, le médecin ou le pharmacien ou l'assistant va toujours poser quelques questions pour savoir l'origine de la toux. Donc, la toux, comme je vous ai dit, il y a plusieurs causes qui sont assez logiques. Hein. Donc, vous avez tout ce qui est rhume, grippe. Vous avez le tabac, évidemment, voire PBCO. Toutes les autres maladies, comme les bronchites. Attention, certains cancers ont comme symptôme la toux. Alors, qu'elle soit grasse, qu'elle soit sèche, elle n'est pas spécifique. Mais une toux qui va durer trop longtemps dans le temps, il y a deux possibilités. Soit c'est une allergie, soit ça peut être dans des rares cas un cancer. Ne pas s'alarmer juste avec une toux. Généralement dans les cancers, la toux va être accompagnée de douleurs thoraciques, d'infections, d'amaigrissement, de plein d'autres symptômes. Donc dans les fluidifiants, il y a plusieurs catégories. Donc, dans les sirops plutôt. Ici, c'est une dia qui correspond à tous les sirops, la toux. Donc, le premier, antitussif. Qu'est-ce que ça veut dire antitussif? Antitussif, ça veut dire un sirop ou autre substance qui va couper la toux. Donc, c'est plutôt pour des toux sèches. C'est pour des toux sèches. Pour les toux grasses, vous avez deux catégories. Vous avez les expectorants et les mucolytiques. C'est quoi la différence? Expectorant, c'est pour expectorer. Donc ça veut dire cracher. Mucolytique, ça veut dire fluidifier. C'est fluidifier. Donc, je répète, dans la toux, vous avez différents types de toux. Vous avez les toux sèches et les toux grasses. Pour une toux sèche, on va utiliser un antitussif. Ça coupe la toux. Pour une toux grasse, on va utiliser deux choses, deux possibilités. Soit l'un, soit l'autre. Soit des expectorants. Expectorants, ça permet de cracher plus facilement parce que le problème dans les toux grasses, c'est que la personne n'arrive pas à recracher et donc ces glaires restent au niveau pulmonaire et ça fait des surinfections, des bronchites, des pneumonies. Donc c'est important de recracher. Donc soit des expectorants, soit des mucolytiques. Mucolytique, c'est une substance qui va fluidifier les glaires, donc qui va la rendre plus molle. Si je la rends plus molle, plus liquide, j'arrive à la recracher plus facilement. Et encore une fois, j'évite une surinfection. Donc, il existe des toux sèches. Pour les toux sèches, on donne des antitussifs.
Pour les toux grasses, on donne des mucolytiques ou des expectorants. Désolée, on ne voit pas très bien ce que j'écris. J'ai un stylet, mais la résolution n'est pas terrible sur le PowerPoint. On fera avec. Hein. Et qu'est-ce que c'est une toux mixte? Une toux mixte, c'est une toux entre les deux. Ni sèche, ni grasse. Mi-sèche, mi-grasse. Quel type de sirop on va donner? C'est beaucoup plus compliqué. Il existe des sirops pour tout mixte. Généralement, on va donner des sirops à base de plantes pour éviter de se tromper. Il en existe d'autres qui sont beaucoup plus costauds, mais ça n'a pas de sens. C'est-à-dire que si vous avez une toux, généralement, on veut la couper si elle est sèche ou on veut l'amplifier pour recracher si elle est grasse. Mais dans une toux mixte, on vous met un petit peu des deux. Finalement, ça ne sert pas à grand-chose. Donc c'est un sujet, je ne vais pas aller trop loin dans la toux mixte, c'est un peu particulier. On va se concentrer sur les toux sèches et les toux grasses. Donc comme je vous ai dit, la toux sèche, ce n'est pas vraiment une maladie, c'est un symptôme, comme la diarrhée. Donc elle va permettre de recracher, d'expectorer pour se débarrasser. Alors qu'est-ce que nous on va donner pour une toux sèche? Donc une toux sèche, c'est une toux qui est au niveau de la gorge, il n'y a rien qui ressort, il n'y a pas de crachat. Donc c'est une toux vraiment, c'est pas une toux avec des glaires. La toux grasse, c'est une toux où il y a vraiment des glaires, il y a des choses qui remontent et on a envie de recracher. Une toux sèche, c'est vraiment au niveau de la gorge, c'est très sec. Généralement, c'est des toux irritatives. Qu'est-ce qu'on va donner pour une toux sèche? On va donner des antitussifs. Anti contre tussif toux. Donc c'est des médicaments qui vont couper la toux pour permettre à la gorge d'un petit peu se reposer. Dans les toux sèches, c'est bien de connaître la cause et il ne faut pas laisser traîner ça. Généralement, une toux qui dure moins de 7 à 10 jours, ça reste quelque chose de normal. Une toux qui dure plus de 14 jours, ça commence à être compliqué. C'est soit une allergie, soit une bronchite, soit quelque chose de plus grave. Donc les antitussifs en vente libre, c'est pas toujours très conseillé dans le sens où on va camoufler peut-être des choses. Imaginez la personne a un cancer de l'œsophage ou un cancer de la gorge, un cancer de la gorge ou cancer des poumons, etc. Le fait de donner des sirops, ça va juste masquer et ça va retarder le diagnostic. Donc, il faut vraiment, pour les toux qui sont persistantes, aller voir un médecin pour faire un bilan. C'est très important. Le but, c'est de pas de poser un diagnostic, nous, en pharmacie, mais c'est de pouvoir dire est-ce que je renvoie chez le médecin ou est-ce que je prends en charge parce que ça m'a l'air d'être quelque chose d'assez léger. Souvent, la toux peut perturber le sommeil. Donc, à ce moment-là, on peut donner un antitussif pour permettre à la personne d'avoir une nuit correcte. Donc généralement les toux sèches, elles interviennent quand? Elles interviennent dans un contexte de rhume, c'est quelque chose d'assez classique. En quelques jours, ça disparaît. Quelques jours, c'est-à-dire de 7 à 10 jours en moyenne. De 7 à 10 jours. Alors, quand c'est plus de 7 à 10 jours, à ce moment-là, ça va être plus compliqué. C'est-à-dire vous allez devoir renvoyer chez le médecin. Donc c'est ce que je vous expliquais, une toux de plus de 2 semaines, voire 3 semaines, c'est ce qu'on appelle une toux chronique. C'est une toux qui revient tout le temps. Et alors là, il faut vraiment chercher la cause. Alors, par exemple, les questions que le médecin va poser, c'est est-ce qu'elle est nocturne? Ça fait penser à de l'asthme. Est-ce qu'elle survient à l'effort? Ça fait penser à l'asthme. Est-ce que vous êtes fumeur? Ça fait penser à la PBCO. Est-ce que vous avez des allergies? Ça peut être tout simplement une toux allergique, ce qui est très courant. Est-ce qu'il y a une altération de l'état général? Perte de poids, fatigue, insomnie? Ça peut faire penser à quelque chose de plus grave, comme un cancer, par exemple.
Donc vous voyez, c'est quand même important de prendre en charge ces toux et de renvoyer chez le médecin. Attention, chez les enfants, on ne prend pas en charge sans avis médical parce que vous allez peut-être masquer une bronchite ou une bronchiolite. Et là, c'est très grave. Donc, il faut beaucoup d'expérience pour prendre en charge un cas pédiatrique. Donc ici, vous oubliez, évidemment. Donc, en dessous de 6 ans, vous ne prenez pas en charge. Pourquoi? Parce que du coup, vous pouvez, dans certains cas, les enfants ont souvent des pneumonies, des bronchites et compagnie. Vous risquez de masquer. La pneumonie va se répandre et la vie de l'enfant va être en jeu. Tout ça parce que vous avez donné un sirop. Attention, les sirops à base de codéine. La codéine, qu'est-ce que c'est? C'est une prodrogue, c'est-à-dire que c'est quelque chose qui va se transformer en autre chose. La codéine va se transformer en morphine. Donc les sirops à base de codéine sont sous prescription médicale. Attention, vous connaissez tous la morphine, c'est addictive. On devient accro. À l'époque, les sirops à base de codéine étaient en vente libre et les gens l'achetaient et utilisaient ça comme un stupéfiant. Donc les sirops à base de codéine, ce ne sont pas des stupéfiants, mais ce sont des médicaments maintenant soumis à prescription. Comme vous voyez, donc ça a donné des usages abusifs. Dernière phrase ici, je vous dis que les associations sont obsolètes. Mélanger plusieurs PA, ça n'a pas de sens pour un sirop pour la toux. Ça existe, des médicaments avec plusieurs PA, des sirops avec plusieurs PA, mais c'est pas du tout intéressant. Donc voilà les sirops pour toux sèche. Vous avez sirop à base de codéine, d'hydrocodéine, dextrométhorphan et noscapine. Alors, ici, si je reprends, donc, qu'est-ce qui est sous ordonnance? Ici, donc le R, c'est ordonnance. Donc, la codéine et la dihydrocodéine sont sous ordonnance. Ici, c'est en vente libre et la noscapine aussi. Donc, généralement, sous conseil, vous allez donner du dextrométhorphan. Noscapine, c'est bien aussi. Quelles sont les posologies? Donc, généralement, pour un sirop, c'est 3 fois par jour après un repas. La dose exacte sera donnée par le médecin, mais généralement, c'est 3 fois par jour, une cuillère à soupe. 3 fois par jour après le repas. Pourquoi? Pour que ça tapisse bien les voies respiratoires. Si vous allez manger juste après, vous enlevez cette couche protectrice que vous avez au niveau de la gorge. Donc c'est mieux de le prendre après le repas et en plus vous digérez mieux quand vous prenez ça après un repas. Vous évitez les troubles gastro-intestinaux. Donc tout ce qui est à base de codéine et de dihydrocodéine, donc qui vont se transformer un petit peu en morphine, sont sous prescription médicale. Évidemment, ils sont plus forts. Donc le dextrométhorphan et la noscapine, c'est moyen. Les plus forts, c'est la codéine et la dihydrocodéine, mais il y a des effets indésirables. Donc je regarde si j'ai fait les effets indésirables. Non, je vais les expliquer ici dans la dia. Donc, alors, pour ces deux-ci, dextrométhorphan et noscapine, vous mettez comme effet indésirable TGI. Pour la codéine et dihydrocodéine, donc vous allez mettre, je ne vais pas l'écrire parce que je n'ai pas la dia sur la place sur la dia. Donc vous allez écrire premièrement somnolence. Donc les sirops à base de codéine et dihydrocodéine peuvent endormir. Donc chez certaines personnes, c'est vraiment assez fort. Chez d'autres, beaucoup plus relatif. Mais donc les sirops à base de codéine peuvent donner de la somnolence. Le fait d'avoir envie de dormir. Deuxièmement, constipation. Tout ce qui est à base de codéine et dihydrocodéine donne de la constipation. Vous notez bien, c'est très important. Et troisième point, accoutumance. Donc on devient addict. Pas au bout de 2 cuillères, je vous rassure, mais au bout de 2-3 bouteilles de sirop. Voilà, on commence à s'habituer. Comme je vous l'ai dit, il y a quelques années, c'était en vente libre et les gens venaient tous les jours chercher une bouteille de sirop à base de codéine.
Donc je répète, somnolence, constipation, addiction. Pour le dextrométhorphan et la noscapine, juste troubles gastro-intestinaux. Donc ça, c'est un petit peu ce que je vous ai expliqué pour la toux sèche. Attention, quand quelqu'un vous dit que son état général n'est pas bon, il faut aller consulter. Quand il vous dit « je n'arrive pas à respirer, je suis oppressé », encore une fois, consultez. Si du sang dans les crachats, consultez. Si la toux est changeante, c'est-à-dire sèche, grasse, qu'il y a une modification du son de la voix, il faut aller consulter. Ça peut être, encore une fois, une histoire de cancer. Surtout chez les gens de plus de 60 ans. Donc, il ne faut vraiment pas laisser traîner la toux. Ça peut paraître un cas simple, mais c'est pas si simple que ça, le cas de la toux sèche. Donc, je vais clôturer cette vidéo. Je vais vous la laisser regarder 2-3 fois, prendre note, faire vos tableaux avant de passer à la toux grasse.